awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ htawˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, shaˉ g'a g'awˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a ve le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le teh taˍ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ mawꞈ k'aw ceh haꞈ leh te ve k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ leh te ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ teˇ hkeh tiˉ ve mehˍ le. Oˇ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ awˬ moˍ chiˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ciˍ g'uiˬ chiˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ hkui tiˉ mvuhˇ nyi giˆ hti-a laˇ k'o mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ oˇ hk'e te leh mehˉ k'ai la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, shaˉ g'awˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ tcuh taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai-a ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aˬ hk'e le taˇ chehˇ shuˍ tcuh le, aˬ hk'e le taˇ shuˍ tcuh le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a chehˇ-aˉ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh te cawˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ chehˇ leh aˬ hk'e le chehˇ shuˍ ve k'o lehˬ, teˇ nyi k'o, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teꞈ chiˉ laꞈ shawnˍ maˇ g'a puiˉ-a le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui htawˇ teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Taˇ hpaˉ taˍ loˬ le, hpeꞈ tawˆ loˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ niˇ jaˇ peuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ lehˬ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Awˬ hiˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ te tawˆ la peuˬ le. Oˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, Saˍhaˍlaˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ mawˬ laˇ le. Oˇ ve yawˇ a shaꞈ taˇ suhˍ ve le. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yaˇ paˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ leh hto ve htaꞈ pa taw le, yawˇ htaꞈ shu naˆ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Yawˇ htaꞈ naˆ bawˆ pehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ jaˇ ce le. Awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ jaˇ ce. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui a shaꞈ leh la k'o le, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la piˇ le. Awˬ cehˬ tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la piˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ shoꞈ shaꞈ jaˇ peuˬ le. Miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˆ jaˇ hiˆ chehˇ peuˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ htoꞈ ve chaw kaꞈ suh jaˇ le. Hpiˆ hk'aw teˇ suh, tiˉ tawꞈ hk'aw teˇ suh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ daꞈ loˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ loˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ loˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ lehˬ la tuˬ hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ haˉ leh tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, teˇ tuˬ awˬ ce hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te k'ai cawˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi Htawˇ, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ chi jaˇ leh chi hk'e te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ a shaꞈ tiꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'e te pehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ, awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ g'aˇ chi hk'e te leh piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ maˇ puiˉ maˇ cheˬ htawˇ, k'oˆ maˇ g'a, k'oˆ maˇ puiˉ htawˇ teˇ k'oˆ teˇ hkawˇ k'oˆ puiˉ k'oˆ teˇ hkawehˇ k'oˆ g'a kaꞈ teˇ hkawehˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a shaꞈ chi awˬ hk'awꞈ htaˇ teˇ haˉ leh la tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le. Hk'awꞈ htaˇ teˇ haˉ suh tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ tiꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hk'e te leh chi shehˆ hk'e te piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ chi jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Henˇ jaw ve kaꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na yaꞈ kiˬ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˍ ve baˆ hpehꞈ laˇ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ shiˍ maˇ henˇ jaw ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ maˇ peꞈ laˇ k'o, liꞈ chi hk'e te ve kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw gu laˇ lawˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te tuˬ yaꞈ k'aw gu laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htawˇ hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a kaꞈ chi hk'e ceh k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ k'oˆ maˇ te sheˍ htaˇ, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, ngaˬ ve awˬ to leh nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ k'o maˇ puiˉ yawˬ maˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui g'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le lehˬ, A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ puiˉ yawˬ maˇ puiˉ, teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yaˇ miˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'oˆ puiˉ yawˬ puiˉ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, yawˇ hui na paˍ na ma leh, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 10, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 10, ka naˆ ehˉ 10 leh 11 yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha hpaˉ taˍ laˇ ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 10, ka naˆ ehˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw hkawˇ lehˬ hkawˇ yuˬ tuˬ leh tiˉ pehꞈ, chaw hkawˇ lehˬ hkawˇ yuˬ tuˬ tiˉ pehꞈ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ lehˬ Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ ce maˬ le. Chaw hkawˇ chi awˬ laˬ leh, hkawˇ yuˬ tuˬ leh, tiˉ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ ceh tiˉ laˬ ve ce k'o maˬ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw hkawˇ chi awˬ, chaw hkawˇ chi lehˬ aˬ htoꞈ ma chaw hkawˇ le chaw htaꞈ hkuˇ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw hkawˇ k'oˆ ve oˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw hkawˇ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ ce k'oˆ maˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ ce, G'uiˬsha ve bon yehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to chi chaw htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ ce le. Maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw te k'ai tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ ce le. Oˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ ce le. Ngaˬ hui chaw htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve laˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve laˇ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw gaˇ ve laˇ, awˬ ceˬ chi cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ to chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ chi le. G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon yehˬ chi aꞈ, neˇ haiˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ ce le. Uˉ paˍ ma te k'o, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o le. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chi ve, aˬ ma te leh ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ ve nyi ma co, ngaˬ ve nyi ma chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ shu htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, a shu htaˇ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ peuˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw htaꞈ tiˉ pehˍ shehˍ hpaˇ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ tiˉ pehˍ g'a htawˇ chaw, G'uiˬsha chi, ngaˬ hui ve co ha chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ tiˉ pehˍ maˇ g'a ce le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Neˇ haiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ te luˬ laˇ g'a kaꞈ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tiˉ pehˍ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha yawˇ faˉ taˍ ve yoˬ ce k'oˆ maˬ le. G'uiˬsha yawˇ faˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ yawˇ tiˉ pehˍ maˇ g'a ce le. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ kaꞈ co ha htaꞈ kaꞈ tiˉ pehˍ g'a ve chaw k'awꞈ ce le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ kaꞈ tiˉ pehˍ g'a, co ha htaꞈ kaꞈ tiˉ pehˍ g'a ve chi lehˬ, G'uiˬsha yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ tiˉ pehˍ g'a htawˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ tiˉ pehˍ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ tuˬ taˇ te le. Chaꞈ chiˇ tuˬ tawˇ hkawˇ taˇ yaw keˬ le. Chaꞈ chiˇ tuˬ maˇ daꞈ ve taˇ caˇ keˬ le. Tzuhˬ taˇ dawˬ keˬ le. Shuˉ taˇ dawˬ keˬ le. Yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ taˇ dawˬ keˬ le. Chi ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te le le, chaw htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, shu htaꞈ kaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o le, shu htaꞈ kaꞈ te luˬ gaˇ ve le. Shu mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hkawˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ choꞈ cawˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ mehˍ le oˇ ve kanˉ te chehˇ ve lehˬ, chaw yaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ te ve maˇ heˆ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ kanˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yawˇ te tcuh laˇ ve hk'e te ve mehˍ le. Na g'a piˇ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˬ miˉ taˇ hpaw piˇ le. ngaˬ hui ve awˬ to chi a G'uiˬsha ve bon yehˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve neˇ chaꞈ neˇ chiˉ taˇ g'a loꞈ la piˇ le. Dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve taˇ g'a loꞈ la piˇ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ leh te yaꞈ ve dawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ maˇ heˆ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ nyi ma yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo laˬ ve htaꞈ pa taw, ca chehˇ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi a te yaꞈ piˇ ve yoˬ, dawˇ yaꞈ ve yoˬ le. Kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ tcuh le. Chi htaꞈ pa taw le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a hk'aw yuˬ leh tiˉ pehˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hawˉ awˬ htaꞈ caw chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la gaˇ ve le. Ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ caw nyi chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ nuˇ la naˍ, hk'aˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma loꞈ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve naˍ, dawˇ leh yawˇ ngaˬ hui paˇ ceh tiˉ caw chehˇ ceˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ leh le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yehˬ miˉ taˇ hpaw piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ka naˉ ehˉ 11, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ lehˬ a shu le le, yawˬ lehˬ nawˬ ngaˬ hui yoˬ le. Yawˬ lehˬ nawˬ ngaˬ hui yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ leh le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca beuˬ la ve awˬ hkawˇ htaꞈ na leh yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh te luˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chi ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw ke le. Maˇ daꞈ ve taˇ g'awˆ caˇ ke le. Jeuˬ dawˬ ve shuˉ dawˬ ve taˇ te le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te ke le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ eˍ ve 3 ma, ka naˉ ehˉ 3 ma leh, ka naˉ ehˉ 3 ma leh 4 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ hui ve co ha teꞈ ve, teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ geh, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ ce ma le. Ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui awˬ to le, neˇ haiˬ, neˇ haiˬ chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ te luˬ leh ngaˬ hui suh peuˬ ve htawˇ le, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ G'uiˬsha yawˇ faˉ taˍ ve yoˬ ce ma le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh faˉ taˍ laˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ pa kaꞈ pa maˇ g'a mehˍ le. Hpu shi hk'aˬ ma yuˬ leh pa kaꞈ pa maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˇ te luˬ le. Shu mawˇ hkawˇ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Jeuˬ dawˬ shuˉ dawˬ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ le. Maˍ hpaiˍ teꞈ huiˉ viˍ ve, laꞈ hk'aˇ nyi ve mawˇ te ve taˇ ca te piˇ, nyi ma taˇ cawˬ piˇ le. Awˬ ceuˬ chi lehˬ G'uiˬsha loꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve mehˍ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ jaw k'ai va k'ai le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkeh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ le. A mawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ pyaˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, ka naˉ ehˉ awˇ maˬ, ka naˉ ehˉ awˇ maˬ, ka naˉ ehˉ awˇ maˬ yoˬ law. Ka naˉ ehˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htawˇ yawˇ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ le, teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yawˇ geh teˇ geh tawˆ la tuˬ yoˬ ce k'o maˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to suh kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh tawˆ la tuˬ yoˬ ce k'o maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ maˇ g'a taˇ k'ai cawˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ taˉ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon mehˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ shu jawꞈ leh shu cuˉ g'uiˬ hpeꞈ pawꞈ ve maˇ k'oˆ le, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon law mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi taw chi naˉ hk'aˬ suh laˇ ve aˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shaˉ g'awˬ cawˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi htaꞈ yawˇ hk'aw htaˇ teˇ nyi hk'aw htaˇ teˇ haˉ yuˬ hk'awꞈ gaˇ kaꞈ g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hpaˍ k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Co ha teꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a chehˇ ve chaw lehˬ sho-eˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ le, yawˇ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-a yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve video chi htaꞈ na laˇ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha leh ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.